Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos un di nos representantenan maximo den mundo di taekwondo internacional. Nos ta referiendo na señora Marilou de Ver, cu kende nos lo bay conversa awe den Time Out. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek nos ta conversando cu señora Marilou de Ver. Televidente, danki pa keda hunto ku nos, nos hunto ku señora Marilu de Ver. Marilu, bon tardi. Bon tardi, Claret. Contento di wak bo. Sí, nos ta, nos ta contento ku tin, tin bo bek kinan despues di un par di tempo, un par di tempo inactivo, pero nos sa ku bo t'ei. Konta nos, kiko tin internacionalmente pa taekwondo na e momentonan aki? Wel, e tin hopi kos, foral fei di ora a kaba ku Covid of e kasonan a bira hopi, no tabata tin hopi kaso, mes ora e sport a bai bek loke e tabata i awor aki tin hopi aktividatnan. Pa loke ta e área Panamerikano, e dor ku nos tin un direktiva nobo esei a traha hopi duro pa hasi mas kompetensia posible den e área Panamerikano. P'esei manera bo sa Europa ta fásil pa bo transportá di un pais pa otro. Kada pais tin nan kompetensia. E ora ei pa nan ta fásil por partisipá den hopi kompetensia. E ora ei Union Panamericana a organisá ku tin hopi kompetensia den e kontinente pa e tur e pais tin chèns di bai pa bai kompetí. Pasobra manera bo sa taekwondo si e ta parti di bringamento bo mester hasi fogeo, bo mester bringa ku otronan. E ora ei sea nan a hasi un serie ku ta yama Pan Am Series ku ta duna chèns pa tur hende di di kontinente pa tin mas partisipashon por hasi mas fogeo. Kon ta bayendo ku Pumsi? Pumsi ta bayendo bon. E tin e bon notisha, mi no sa si nos a papia di esei biaha pasá, ku pa promé biaha Pumsi ta bai ta na Juegos Panamericanos. Wow! Ke men Pan Am Sport a aseptá pa e Pumse t'ei, anto Federashon Mundial di Taekwondo a elogiá Union Panamericana pasobra nos ta e promé union kontinental ku ta bai tin Pumse den nan huego kontinental. Ke men nos a hasié promé ku Europa, ku ku demas kontinentenan. Nos representante ku nos tin ei den ta Jennifer. Kon ta bayendo kuné? Hopi bon. E ta sigui train. E nos ta spera ku ku ya ku nos ta wak na Pan Am Games. Poder di Dios. Nos ta wit ei djena, sigur sigur. Lo ta un honor, un honor grandi. Pa e prome Pan Am Games ku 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 Pumsi ta partisipa aden, nos tin un hende di Aruba. Si, a ta bai tin dos modalidad nobo. Un ta e Pumse i e otro ta bai ta una kompetensia ku ta den grupo. I e motibo ku Ku e kompetensia ei a wòrdu kriá pasobra kreá e ta pasobra e ta mas atraktivo pa e públiko. E kada tim ta konsistí di algun hende hòmber, algun hende muhé. E ora ei e ta un tim, ke men un tim ta kompetí kontra e otro tim. E ora e ta e ta hasi e kompetensianan mas exciting, bo sa, un nan ta bringa un ku otro. Ya, es bunito, bunito. E ta e por bira hopi bunito mes. Conociendo, conociendo con e, e mundo di Pumsi ta move. Tende, con bo ta haya Coa Cowork cu su propio centro? Hopi bon, mi tabata e dia cu nan. Inaugur'é. Ok, ok. Televidente, laga nos bai time out cortico asina aki, ora nos bin bek, nos ta conversando cu Marilu, nos a haci e pregunta di con el a haya, con ta haya cu Coa awor cu nan propio centro. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señora Marilu de Veer. Marilu, laga nos ripití e pregunta pa bo un biaha mas. Kon kon bo ta haya koa ku awor ku su propio sentro? Hopi, hopi bon. Bo sa ku tin hopi hende ku m'a topa ku nan no tabata ta konsiente ku nos tin un Komite Olímpiko i awor ku nan ta wak e lugá nobo, Pa promé biaha nan ta realisá ku nos tin un Komité Olímpiko ku esei ta representá deporte etcetera. Ami tabata tei dia di inaugurashon o di apertura, e tabata hopi emoshonante pasobra e tabata e presidente di Komité Olímpiko Internashonal i e presidente di Pan Am Sport. E ke men e tabata un evento hopi importante I el a wòrdu organisá hopi bon pasobra e trese e dos figuranan importante ei ta, bo sa, e ta hopi bon pa Aruba. Korekto. Mi net esei mi kere bisa bo pasobra ku un ta un ta zomaar unu bo ta haya Thomas Bach ta bai un kaminda, e ora ku bo ta haya Thomas Bach plus e meneer di di Pan Am Sports, ta dos dos eminencia den mundo di deporte awor aki. Sí, pero mi ta kere loke a yuda ta e trayectoria di Nicole E ora ei ta hopi bon ku el a logra esei pa Aruba. Sigur sigur. Aruba su nomber full rond mundo el a bolbe el a bolbe pasa un tour un tour di mundo el a pasa pa pa motibo di apertura pasobra Thomas Bach tabata na Aruba. Abo abo mes kiko tin den ta para pa bo? E ultimamente mi no a acudi a competencianan, ma sigui traha e parti administrativo, parti di comite di Union Panamericana y mi ke traha mas si cu e scolnan na Aruba, vooral pa cuenta di pasa faha of pa e pumse. Awor aki tin un par di scol cu nan a manera cera y nan ta biniendo bek, locual ta hopi bon pa Aruba. Loke si nos mester ta mas competencia. Pa e aña aki e bon ainda no a organisa algun competencia. Nos tin competencia biniendo di Monica y di Teo si. Y lastima no pasobra cu mi ta kere cu dado momento e federacion madre e tin cu trek e. Sí, e mester si organisá mas kompetensia pa motivá e muchanan pa nan tin mas fogeo. I tambe e aña aki e Joshua Klaber i Sara Sara Chirino nan a bai kompetí na Brasil. Esei tabata eliminatorianan, huegonan pa eliminatoria. E nan no tabatin suerte, nan no por a gana nan pelea, pero nan a haña un wild card Pa bai Juegos Centroamericano y del Caribe. Wow! Si ta hopi bon noticia pa Aruba. Claro, sigur cu si, sigur cu si. Y bo sa, y y segun mi taekwondo cuminsa lanta cabes aki na Aruba, mi ta tendiendo asina ba, tin basta cos toch cu ta pasando apesar cu nos no ta mirando e accion cu mester cu mester tin eigenlijk tur siman feitelijk. Si, wel ideal ta cu si nan por trece un hende djafó pa yuda nos. Pa e cuenta di esun di bringamento no di di bringamento pa yuda pero actualmente nos tin Monica locual e ta trahando masha duro mes como coach y tambe organisando cos pa bon. Correcto. Nos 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 ta volg Monica, nos mes ta volg Monica. Y e ta haciendo ta haciendo un bon trabou, as a matter of fact. Awo nos tin un par di school basta bon activo, segun mi nos tin di Theo, Monica mes, segun mi Chaco tambe tin uno, tin Dakota, no. Esun di Noord, si, si. Tin na San Nicolas di Bari. Bari, si, correcto. Nos tin un par di school cu ta bon activo. Na Sa Cruz atrobe e skol di Sharindal awo awo ta awo nan ta nan a habri bek despues di covid e ta bayendo bon. Tin un skol ku Moises Dumfries ta bezig kuné ya e tin alumnonan kaba ke me mi ta spera ku tin mas skol mas kompetensia asina e muchanan por haña chans di kompetí i i tin mas partisipashon no den general. Bo sa, mi a kombersá ku Stuart, Stuart Smith, su yu tambe ta a kuminsá sigui e pasonan di su tata. I mi ta puntra el wak kon ta bayendo kuné na skol. E di Clarette, mi chikita bin hasi huiswerk, i ora e a kaba di hasi huiswerk, e bisa, Papa, nos ta bai trena awor? Ku ta great, no? Hopi bon. Pasobra ku einan bo ta mira e disiplina ku bo ta haya den deporte, hopi biaha mi ta bisa hopi hende esaki nan, un bon atleta ta un bon studiante, pasobra e tin e disiplina for di deporte. Awor, kiko bo tin, kiko tin mas den tapara e aña kinan pa taekwondo, Marilou? E mi ta kere ku ku mi ta kere ku Monica lo desea di hiba e muchanan afó pa nan por haña un training manera Korea òf diferente training na Merka. Ora prepará e muchanan ku ta bai pa e kompetensianan. Ok, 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 komprendibel. Televidente, wow, aha, Marilou? Bo mi tata bai bisa mi ta spera ku e ta haña e suporte ekonómiko ku e lo por hasi esei pa prepará e muchanan pa Centroamericano i del Caribe. Wow, ban spera pasobra ku nos sa ku e finansas no ta shen por siento e aña akinan, pero tin tin trabou ta wòrdu hasi pa mehorá esei si. I bo sa i nan por wèl bisa kiko ta e muchanan ku ta para banda di kaya ku e bus ei e ta yuda. E ta yuda y mi ta kere esey esey lo mester voorlopig sigui asina un par di dia, un par di tempo, te ora nos ahusta nos nos deporte manera debe ser un dado momento cu bo por elimina e parti ey practicamente. Marilou, nos kere agradeci bo di curason pa ta cu nos awe, sperando tur cos ok cu bo, sperando cu nos haya mas, tene mas di bo di bo bo accionnan den Internacional di Taekwondo pasobra cu bo ta un persona cu semper a bringa of semper tabata para fuerte na parti di e mundo di Taekwondo. Pumse y sigur abo ta un di un di e promotornan di mas grandi cu nos tin aki na Aruba y tambe den e mundo di Panamericano. Y mi ta kere cu e baimento di Pumse pa weganan Panamericano bo tin bo tin bo tin un un bo tin un granito de arena den esey sigur sigur. Televidente, danki Marilou. Masha danki Claret. Televidente ke honor awe den Time Out. Marilou de Veer di Taekwondo.